Naimbag ngal daw tayo manen, gagayam kan kakabsat. Namnamain mi nga adda kayong agur-uray ta iti kastoy nga oras. Adda tayo ito'y oras iti panagadal ket agkakadwa tayo. Ket dakkel iti pamati mi kanamnama mi nga dayjay naglabasen nga innem nga leksyon nga apan tayo inadal. Ket naited kada tayo babaen iti sao nga intay nadadal. Dayjay pamati nga addan iti panagbunga na agsipud ta pinili tayo nga agtungpal kadagiti pagayatan ni Apo Dios. Ket agyaman tayo kakabsat daytoy nga gundaway ket naited manen kada tayo. Ket naisagana iti leksyon nga adalen tayo tata. Isu nga ited mi dayjay dakkel nga panangawis mi kada kayo, panangkablao mi kada kayo, irugi mi payen, dayjay panagyaman mi kada kayo, kadayjay agtultuloy nga panangkadwayo kada kami, iti oras, iti panagadal. Amen. Siya kakabsat ni Pastor Eli Rafanan, kadwa tayo, ken agkadwa tayo, iti panagadal, iti saon Apo Diyos. Adatoy met, akadwa tayo ni Pastor Leo De Leon, ken ni Pastor Ray Orbe. Ket naragsakda nga kumablaaw kada kayo. Pastor Leo, Pastor Ray, kablaawan nyo man, dagiti gagayem ken kakabsat tayo. Naragsak nga aldaw tayo amin, ayatan agagayem ken kakabsat. Sapay kumatay, tagtultulay panagat-adal tayo, mabenbendisyonan tayo kan kanayon, ken agtultulay met amayas asidag tayo, ken Apo Isus, babaen ti panakipagpagnatayo ken kuana, ken ti panagaramid kadagiti pagayatan na. Wen, kakabsat, tangal daw, ket aldaw, kararagsakan tunggal may sa kada tayo. Agsipud ta, amo tayo nga agturong, dagiti pampanunot tayo, kan rik na tayo, nga tisao ni Apo Dios, isuda dagiti mutektekan tayo, dalan tayo, santay lang nga dalan ipangag, ken aramiden tayo, tapos nagbalin tayo, tultuloy, nga kalasugan ti bendisyon, kadagiti sa bali, kabayatan, nga rurayan tayo ni Jesus, nga mangisalakan tayo. Dawatin tayo, Pastor Ray, nga ikararag mo man nga rod. Agdumog tayo, kapsat, agkararag tayo. O Diyos, sa mami nilangitan, Diyos nga man nakabalin, ti panagbiag mi. Diyos nga nangayab kada kami, tapno ti kasta, adalan mi dagiti saom, tapno ti kasta, agtultuloy nga nadagdagket, iti pan nakirelasyon mi ken ka. O Diyos, lukatan min dagiti saom, dawaten mi nga ti Espiritu Santo, imaldit na kadagiti pampanunot mi, iti pan nakaawat, ket ti kinatalged, ken iti kinaragsak, nga mangibiyag kadagito yung adalan mi ita. Dawaten mi Apo nga talna, ken urnos, kadagiti mapadasan mi, dagiti dawaten mi ken Kristo nga Jesus. Amen. Amen. Isubli tayo kabsat, dagiti inadal tayon, ket akas dayjay kan kanayon tay nga in salsalaysay, Pastor Leo ken Pastor Ray, dayjay isuro, wenno isursuro ni Santiago, ket mabukel kadagitoy nga balikas, aramid iti pakakitaan. Akas dayjay kunanan ni Apo Jesus, nga iti nasayaat nga kayo, iti bunga na ket nasayaat. Nasayaat. Dayjay makasabidong akayo, iti bunga na ket makasabidong. Isu nga, agtultuloy kakabsat nga daytoy adadalan tayo niya, nga iti ibalakad ni Santiago ket intun no magnatayo, babaen iti pamatayo tayong kumadwa ken ni Apo Jesus, dayjay nga pamati, ket agbalin nga si bibiyag, nga kuyugan iti naimbag nga aramid. Ket, when pudno, kunanamit lang ni Santiago, akas iti kunan ni Pablo, nga datayo ket na isalakan, babaen iti pamati. Ngem, adday iti innayon ni Santiago, dayjay nga pan nakaisalakan iti pamati, masapul nga agbunga iti sibibiyag nga aramid. Ta iti kunanan, no awan iti aramid dayjay apamati, na iarig iti anya, na adal tayo din na panalawas. Ipes. Natay. Awan iti serserbina, dayjay natay apamati. Awan ti serserbina, dayjay ipes
a pamati. Tadayjay pamati nga adda iti aramid na, adda iti bunga na, akas dayjay inyadal mo Pastor Ray di napanalawas, dayjay balang kantis nga ni Rahab, ket nang nangyag na laeng, naidanon kanya na lang dyan na imbag nga damag, di inararamid ni Apo Diyos. Kadayjay nga nang nangyag na, naibukal ko niya na wano dayjay, naimulakin ko na, dayjay bukal iti pamati. Ket nagrugin, uray dihan na pinakita dayjay nga, anak ni Apo Diyos, nairugin dayjay nga, pamati nga daken ko na. Nga idin nga, imayin dagiti pinili nga napili nga mang-ispya dayjay siyudad ti Jericho, insawang nan dayjay testimony na nga isunan ko may isa nga adda pamati na. Ket dayjay nga pamati na binuguyan na iti aramid. Ket dayjay nga aramid nga adda iti pamati na, ken dayjay pamati nga adda aramid na, isu iti nangisalakan ken kuana ken iti interamenti nga baleda. Amen. No iti literal nga panakadadael iti syudad iti Jericho. Ken iti literal nga panakatay digay nagigan iti Jericho. Taawan iti pamati da. Kas jay tumit ti mapasamak kadagiti awan ti pamati na into no umay ti panangukom. Ngem nakas ken ni Rahab nga da iti pamati na at da iti naramid na isunakit na isalakan. Amen. Gagayem ken kakabsat, umunag tayo, iti very interesting adal tayo. Agsipod tam amin dito madalapos anya. Antay nga usarin dayjay sao nga bato-bato sa langit. Hanga na pindas dayjay. No di kadi usarin tayo, daytoy balikas, nga inbaga iti Biblia, nga isu amin nga sursurat, ket adda iti panggep na. Ti panggep na ket mangtubngar, mangtinggar, mangbabalaw, mangbagbaga. Ket gagayem ken kakabsat dayto eleksyon tayo anya, isu iti mangbagbaga kada tayo. Malabit, kas kada kami, matinggar tayo might. Taytip, intayo aramidin itata, daytoy kasano iti panang, dayjay man panang tengel tayo, iti dila tayo. Kadaytoy bagi nga pinarsuan ni Apo Diyos. May sa kadagiti kababasitan, ngem kapapatgan, kastamat nakabukbuteng, apasit na, iso daytoy dila. Pastor Leo, basa man ti Pasit Amayulo. Iti Pasit Amayulo tayo kakabsat, masarakan iti Mateo Kapitulo 12, versikulo 37. Kasto iti kunana, tagapo kadagiti saom na ibilang kanto analinteg, ket gapo kadagiti saom maibilang kanto adakes. Nakapapatag kakabsat. So nga, nagsardeng pasit, pinanunot tayo, dayjay nga nangag tayo. Ulit man, Pastor. Tagapo kadagiti saom, maibilang kanto analinteg, ket gapo kadagiti saom, maibilang kanto adakes. Duwala nga bunggoy. Into numay na Apuesos, nalinteg, managdadagas. Ket no alayan tayo, idi napan alawas, daytoy analinteg, isu iti adda aramid na. Anaimbag. Daytoy managdakdakas, isu dayjay pamating apes. Inayunan ni Santiago, iti may samanan nga mang-qualify, iti tattao, no kasano ngagbaling nga nalintag, kasano ngagbaling nga dakas. Babaan laeng iti sao. Tay iti kunanan ni Apo Esos, iti saom, may bilang ka nga nalintag, babaan ti saom, may bilang ka lang nga dakas. No alayon tayo gamin kakabsat niya, iti Biblia, iti sao, wano dayjay balikas, dayjay word, ket man nakabalin launay. Kunana ni Ari David, ijay Salmo 119, versikulo 105.
Kunana ket ti saom isu ti silaw. Silaw. At data yung magmag na iti kasapngatan. Aday ti pamati tayo, kayat tayo nga aday ti pamati tayo, ket aday iti aramid na. Haan tayo nga kayat, nga into no magna tayo, ke, May tublak tayo. may tublak tayo, may tibkol tayo. May tibkol. Kayat tayo nga adda iti pagsilawan tayo. Ket kunana, ti saom, isu iti silaw, iti dalan ko. Ijemet lang versikulo 11, ket ti kunana, iti saom, ket isu iti mangtengel kanyak, iti panagbasol. Intugayam no, adalen tayo iti sao na po Diyos. Malagip ko, idi nga na sulisog ni Apo Esos. Adda di balikas na. Adda kunana na Surat. surat. It is written. Amo na iti sao na po Diyos. Ket nagbalin ang kalasag na daytoy, idi nga Masulisog. masulisog. Malagip ko lang, Pastor Rita, nagkadwa tayo ijay Ilocos Sur idi niya. Malagip mo diya kapadasan ijay San Esteban. Idada kami ijay San Esteban kakabsat. Camping dagit agtutubo. Ke daksanggas at aday ti duwang bisita nga babalasang, aday diya ko na tayo nga linuganan iti Sa iro. Kaya napang kami, ket amuyo no daytoy sao, no daytoy Biblia, iti iyasideg kadakwada. Dayjay nga sa iro ket agamak, agbuteng. Tauray no adda ti pamati na nga kunam, ngam intulo ibalikas, uno maibalikas dayjay sao, itinagan ni Apo Esos, nga adda dito'y Biblia, dayjay nga sa iro ket Agpanaw. agpanaw maparmag. Maparmag. Iti napasamak Pastor Leo, tawang ka di jay, dagito'y duwang agtutubo, ket naimbitaran data nagdesisyon dang agpabautisar. Ngem idi napasamak iti kasi jay, dayjay may saan nga nagtuloy niya. Nalagi mo Pastor Ray? Ngan. Dayjay may iti nagtuloy. Ket kadayjay nga bigat iti Sabado, adada pa lang nga kwa. Adada pa, they were having this struggle. Ket agsipod ta adati gurigor ko ide. Kunak ken manong pijong Pastor Cortez. Pastor Cortez. Pastor kasi ka timang bautisar ko. Nasika ako na. Tasika nang ikararag kasi ka dinenggeg tasika ako na. Hanatan ni mayak nga adati trangkasok. Kaya kunana ka agamak. Ti kunana ka no adak to nga yabay-bay ka ilumusdak. Kunana. Malagi mo Pastor Ray nga kinatungtong Ted Elmore. Oy, binagkada. Digiti agtutubom idi jabid biday. Kunak Elmore, Gary, itaramide nyo ka bagkaten nyo daytoy balasang. Literally nga kaslala. Silulugan ti sa iro pa Wait, lang. silulugan ti sa ilo. Literally nga natangkad. Agis adapel adi struggle na. Ngem kahit na ti mabautisaran. Ket idin nga naidano nun ijabay-bay, malagi po Pastor Ray nga idin nga nairarabam when she was baptized. Oo. Idi nga bumangkagdan, manipod ka dayjay nga kanito na balbaliwan. Ket iti pagragsakan tayo, daytoy nga balasang itata, may isang nga trabahador na Apo Diyos. May isang maestra nga nag-graduate ijay AUP. Adventist University of the Philippines, JUP. Kunano pa iti leksyon tayo niya, nga iti sao ket isu iti biag. Iti Juan 16 versikulo 3. Ket ibaga namat iti leksyon tayo, nga iti amin nga sao tayo, no nasayaat iti pannakaisauna, iti tiyempo iti pannakasauna, ket naiyarig iti kaslala may isang mansanas, Yeah. nga naikabil iti anya, silver platter. Nagpintas niya pa ng iladawan ni Ari Solomon. Dayjay iti bileg na iti sao. Itatamapan tayo nga rod, iti insauni, insurat ni Santiago. Kuna na iti versikulo 1, saan nga adu kada kayo, kuma, iti manursuro, kakabsat ko, idinto nga amuyo nga awatin yun to, iti nainget,
apan nakaukom. Verse 2. Tamaitib kul tayo amin kadagiti ado abambanag. No adda saan ang makabasol iti sao, may sa tao ang naimbag unay, ang mabalin amang nged-nged iti so amin abagina. Ay mo ti kunanan ni Santiago. Iti karirigatan gayam nga kontrolin, Dila. dila. Isu nga ti kunanan, addan dayjay tao nga makabailan na kontrolin ti dila na. Maysan nga dayjay kunanan ko, maysan nga banwar, maysan nga hero. Naimbag unay. Naimbag kunanay. Isong kakunanan tatay, so tinbagatay kamsat niya, sirken tay ti adal nga mairaman tayo amin. No daduma, mairaman tayo amin ko na tayo. Pasit na ito ikot. Adamin dila tayo. Dagi lang siguro kakabsat tayo nga hanga makasao. Diyan yung kameraman. Hanga mairaman. Umal siguro hanga mairaman. Gamda tayo nga, adda iti gundaway ng agsao. Mairaman. Itatati, umuna nga sa ludsod, nga kayat tayo nga iturong, Pastor Leo, iti versikulo 3, ingana iti 5, iti sa ludsod nga kayat tayo nga ipabalakad ka ni Santiago kat iso da ito. Anya, wano kasano iti panakabalin, bilag iti sao. Basag man pa, Pastor, dato'y Kapitulo 3, versikulo 3, aging ganat 5. Kuna na dito'y, tano ikabil tayo dagiti freno, kadagiti kabalyo, kadagiti ngiwat da, tapno agtulnog da kada tayo, mapagtulok tayo met ti amin abagida. One. Kitaan nyo, met dagiti sasakayan uray, nagdadakkel da, ket iduron ida dagiti angin anapigsa, mapusipos dapay gapu ti maysa basit unay atimon. Iti oray sa dino akayatyo apang iturungan ti pangidalan. Kastamat ti dila maysa kamkamang abasit ket pagpasindayag na dagiti dadakkel a banbanag. Kitain nyo ti nagdakkel ak kakaykaywan silmutan ti basit nga apoy. Daytoy nangyarigan ni Santiago ti dila kakabsat, ket kaslabasit nga apoy nga mabalin na nga puuran iti kakaykaywan. Saan lang nga dayjay, kaslalaeng kumapreno, datay ngay ikabkabil dati kabayo, kan uri jenwang. Sunggangat ko na tayo. Wen. Ginwang ka, sunggangat Wen. ka. Abutan da jay kwa. Di agong na, Agong na. nga mabalin na ti mangiturong. Ken uray ijay, adat jay Timon. timon, ijay baluto, kuno bangka. Barangay. Dahil timon, isot mangiturong. Basit, nga adda ti pan nakabalin na nga mangiturong iti amin. Iso nga kuna na dito eleksyon tayo kakabsat. Dahil ito'y dila tayo numampay basit. Mabalin na nga dadaulan iti maysa nga tao, aking ganat tong palbiag. Mabalin na met, apasaya atin, ti tao, aking ganat tong palbiag, agsipod tadayjay balikas nga ibalikas na isut no daduma ti mamagbalin kadayjay tao. Saan laeng daytoy iti makitak no di ket dito eleksyon tayo ibagbaga na nga dayjay sao tayo agtaod iti panunot tayo so han maafektaran laeng dayjay kasasarita tayo no di ket uray pay kada tayo nga agsasaw maafektaran. Ta dayjay sao tayo nga agtaod iti panunot tayo. Kuna na iti may sa manurat, agbalin no kwa dito nga aksyon tayo. Kada dito nga aksyon tayo, agbalin nga habit tayo, nga isot mangiturong mat iti, masangwanan ti destiny tayo. Iso nga iti sao, no kitaan tayo anay imbag ditoy, may sa gayam aman nakabalin, agsipod tamabalinan na abalbaliwan, ti may sa nga tao, di pangibagaam, kan uray si kang agsasao. Daytoy Pastor Leo, ket maawatan dagiti gagayem tayong agbuy-buya ita California. Tayja California Pastor red dete bushfire kunada. No iti tiyempo iti summer, dagiti ruruot ke magango da. Magango da. Ket adano da duma dagiti
pasahero no agdra-drive, ket no ag sigarilyo da, adda laeng daytay upos na, rungrung na, ket ipitik da nga siya. Ket into no nagdisto da jay nga si bibiyag nga basit laeng nga apoy, mapuy-puyo-puyan ton iti angin, ingga na nga masindyan nan da jay ruot. Amin na nagramram. Agramram. Ket makitan ton nga DJ iti bagbaga na Pastor Leo. Iso nga importante gayam dito dila niya. Napatag dito dila. Iso nga DJ ka kunana panang ngisuro dito dila. Panang paamo. Pangpaamo dito dila. Ta intuno agsao nga mangisawang ti balbalikas nga bendisyon. Pastor Ray, anya met dejay ited iti sao. Uno dejay balikas nga gapo iti dila. Nga kunanan ni Santiago iti bersikulo 6 ingana 12. Pakibasa man. Kasto iti kunana kakabsat kahit kung ibasa, lukatan nyo ti Biblia iti Santiago 3, 6 aging gana ti 12, suruten dak kakabsat ti pan nakaibasa na. Kunana ditoy, ket ti dila iso ti maysa nga apuy. Ti maysa nga maysa alubong ti kinadakes. Ama ikabil iti nagtitingaan dagiti kamkameng tayo. Isu amang tulaw iti suamin abagi. Ket pasgedan na ti pilid ti sangkaparsuaan ket mapasgedan ti impyerno. Ta isu amin nakita dagiti animal ken tumatayab, dagiti agkakarayam ken dagiti adda iti baybay, paamuen ida ken pinaamo ti tao. Ngem ti dila saan na mabalin, apaamuen ti ura siya sino a tao. May sa adakes adi aginana. Napno iti gamot a makapatay. Isu ti pang dayaw tayo iti apo ken ama. Ket isu ti pangilunod tayo kadagiti tattao isuda na aramid a kaasping ti Dios. Iti maymay sa angiwat, rumuar ti panangidayaw ken panangilunod. Kakabsat, dagitoy abambanag saan da maipaay akasta ti panakaaramid da. Ipuswak aya ti maysa nga ubog, iti maysa nga abot. Ti danum, anasamit ken napait. Mabalin aya kakabsat ko ti higus, apa tauden ti ulibas. Wenno ti ubas higus. Dimet mabalin ti apgad, apatauden ti danum, anasamit. Naimbagadamag da ito yung kakabsat. Dahil sa lunsod ni Pastor, nasungbatan ngem nayunan tayo pa'y. Mabalin nga, ilawlawag tayo pa'y naimbag, kakabsat. Tati dila, amu tayo nga, kasmaysa nga ibaganan ni Pastor, kababasitan ngem iturong na ka, no siya sinuka. Ibagana ti naimbag, ibagana mo ti dakes. Ket dejeleksyon tayo ibaga na nga taming, yay panang paamo. Tapay ngamin, singkaduan na, gapoy ti basol, ti dila, imbes nga mausar nga pangbendisyon, pangparagsak, pang ted iti pan nakapapigsa, dagiti tattao, iti aglawlaw, mausar mo iti sabali abanag. Nga mangted tiriribuk, mangted iti rigrigat, ken sasaybek, ken adupay nga pakarigatan. Isu nga, ti dila kakabsat ang nadan tayo. Akas kunana ni Ari David, ijay Salmo 34:13. Dapat ibagana dito yung kakabsat. Basahin tayo, Salmo 34:13. Kaso iti kunana, alwadam tadilam iti dakes, ken dagiti bibig mo, iti panagsao iti kinasikap, pagpanawam ti dakes ket aramidem ti imbag, birukem ti talna ket isu surutem. So nga kunana dito, alwadam ti dilam iti dakes. So nga, kunana dito yung kakabsat, kunana pa'y, mabalin nga usaren tayo, dahito'y dila tayo, iti panagdayaw kini Apo Diyos. Taday tangarutin na kaisang ratan na. Aramaten ti dila a pagdayaw kini Apo Diyos. Ngem, singkaduan na, sapay kumantasan nga kababalin ti may sa Kristyano, manipod ita, tagbalin tayo nga nasirib,
Namuan tayo nga ti dila mausar a pagdayaw kini Apo Dios. Ngem alwadan tayo ti dila nga mangibalikas ken nagpalagapag kunada nga nagsiping ti dila na tapay mabalin na nga padaksen, mabalin na nga ilunod, mabalin nga agaramid ti riri nga saan nga pagkikinawatan dagiti tattao itaglawlaw tayo. So nga an nadantay ti dila. Ta ti dila no maminsan surukan na ti sao. Kastoy, Pastor, agsipod ta ti dila ket dayjay kunam nga ipaamo. Mm. Dayjay kunam ket isuro. Mm. Dayjay dila ket manipod ijay kinaubing dayjay tao no anya iti mangmangeg na isu ibalikas na. Oy. No iti aglawlaw na wenno jay environment na ket adda digitay sabong iti dila nga kuna tayo. Nga hantay nga Kristiyano hantay nga mai nayon akas paset iti panagsasao tayo. Ket isula mangmangeg na dayjay nga ubing into no dumakkel handa nga mo isu dakas agbalin latan paset dayjay panagsao na. Oy. Idi ada kami di kolehiyo ta requirement nga rod tag canvas, Pastor Leo ken Pastor Ray. Napang kami ti ulong ka po. Nagtulag kami ni Nestor nga Santos. Pada kami nga estudyante pa lang ide. Una na kanyak ni Nestor. Pare, una na mag-usap tayo. Taga Pampanga nga rod. O ano una? Kung foreigner, ikaw. Kung Tagalog, ako. Kadwa kami nga dahil niyang agkanbas. Sige ko na. Di magmag na kami, nakadaanong kami ti may isang apartment. Nakita mi ti may isang ubing, mistisa. Kaya na kanya, pare, ikaw na yan. Kuna na. Kaya di napang kami na. Kuna ka, good morning. Kuna, ta kanbaser nga ro. Good morning. Kuna ka, kita na di jobeng. Is your mother home? Kuna, mistisa nga ro. Ije nga tiyempo di. Adupel lang di kita Amerikano, ije subik. Di mother jobeng. Muyo ti ko na. Nanang! Ada ti tao! Na. Idi sumrek kami na muwak nga dahi tatang na nga dahi ti US Navy awan ija ayanda. Adada lang ti apartment ket dahi nanang taga Pangasinan, Ilocana. Dahi sa una nga kang kanayon nga mangmangag na ket isu ti Ilocano, isu nga uray pa no ti kudil na. Puraw? Ke mistisa, iti sa una, kahit dahi nang nangag na. Itata, dahi ito inbaga na Pastor Ray nga kaslaugbog. Dahi man nagbagas. Nagpuwersa. Man nakabalin, iti ilustrasyon na ni Santiago. Tano, iti puso ki iso ti ubog, ket iti ngiwat iso ti gripo, dahi nga rumwar nga danom, amum di klase di ubog. Pagkapon na. Anya, Pastor? Una. Ket no dahi dila, dahi balikas nga irwar na, amu tayo mat dahi nagunag iti puso. Pagkapon na. Wan. No iti gagayem ken kakabsat, no iti maysa nga anak ni Apo Dios, ket addan ni Kristo iti puso na, saludsuden ka, anya nga yung dagiti balikas nga rumor, Pastor Ray? Ket no, nadyusan, dayjay panunot na kinagyan, dayjay puso na. Wen. Nadyusan, dagiti balikas na. Mabalin nga dyan ko ng gripo lokatan na ti nasamit nga balikas. Agbalinto nga bendisyon. Uwe, nagbalin nga bendisyon nga rin sa bali. Ngem no, dyan ko nam nga manipod ti panagdakkel na, ket dagiti aglawlaw na nga gan na, ket daytay sao nga balikas nga mangpadakes, sao nga saan nga naimbag, isulat tamot dayjay. Tangamin, isu dayjay unag na. So nga dayjay pagsasao nga garbage in. Garbage out. Gigo. Oo. Tata Pastor Leo, kastimate. No dayjay met sao, dayjay tao. Ket dayjay hanga makapabendisyon. No di mangilunod. Anyo iti mabalintay nga ibaga nga dayjay puso dayjay nga tao. Kaya't kuman nga sakbay ko sumbatan, Pastor, kat basaek man daytoy
binasa ni Pastor Ray iti versikulo 9 ken 10. Mhm. Ken oray pa ijay 11 ken 12. 11. Isu ti pagdayaw tayo ti Apo ken Ama. Dati dila ti bagbagana. Kat isu ti pangilunod tayo kadagiti tao isuda a naaramid a kaasping ti Dios. Iti may sa angiwat rumuar ti panangidayaw ken pangilunod. Kakabsat, ati pagbagantikat. Dagitoy abanbanag sa anda a maipaay akasta iti pan nakaaramid da. Hanggay makasay. Ipuswak aya ti may sa nga ubog ti may sa nga abot ti danom anasamit ken napait. So hanggay mabalin nga Tsunga ni. agdayaw ka kini Apo Dios into no madamdama sa balit ibagbagam. Wano sa balit Pamadakasay. rumrumwaren tadilam. Mabalin aya kabsat ko at ihigos patauden na ti ulibas. Isu nga dayjay may sa amamati. Saan na amabalin a pagtipunen dayjay panagdayaw na kini Apo Dios nga di lang inusar na kisun tumula dila a pangilunod na. At dalaing iti pagpilyan tayo. Ngam ti balakad ni Santiago, pilyan tayo kumanga dahito dila tayo agbalin a pagdayaw kini Apo Dios. Tano pinili tayo nga agdayaw kini Apo Dios na itad kada tayo dayjay aramid anaimbag, makita kada tayo. Ngam no, ure pagdayaw tayo dati nga dila, ka dati panangilunod na, kasla dayjay ibagbagamat laeng ni Apostol Pablo, nga saan asusto dayjay lugar tayo, babaling nga sa pula sa puti. Madamdama, pagdayaw mo, madamdama, pagilunod mo, hanga mabalin dayjay kakabsat. Isu nga no kitain tayo, uray iti Kapitulo 1, nairugi dito yan. Nga kunana dito'y, nabanayat kumati panagsao. Kan uray ni verse 26, ibaga na ngad-ngadan kumati dila tayo. So nga idi ipatalgad na dito'y ni Apostol, ni Santiago, daytoy ibagbaga na dito'y, nga daytoy dila, akas paset iti panangibaga na kada tayo nga iti aramid tayo, masapol may sala intermuar. Kada gijay amamati, at pamati na insalakan ni Apo Jesus, may sala intermuar. Pagdayaw, ken naimbag, apa nagsasaw. Kas ko naman tatay, Pastor, nga dahil na isuro dahil ubing Ilocano, so Ilocano sa una. Kung na eleksyon tayo, dahil aggapo di panunot, iso tirumwar di ngiwat. Oy. Iso ano kargaan tayo, kargaan, ti sa uniya po Diyos, dahil panunot tayo, so tumatla ang tirumwar. Maamiris ko dito yung pastor ti nakamasla mabalakadan ti tunggal maisa kada tayo nga nakamamak nga sao. Agsipud ta manipud ka daytoy daytoy dila tayo ket kasapulan nga usaran tayo iti kasasayaatan nga pamayan. Wen. Agsipud ta ibagana no sinno tayo. Kasla kada to ibagana to ni di binasa tayo tatay nga di kunam nga ti ubog pagkapan na. Ijay unag. Wen. Ket di gripo so ti dila. Wen. Ket kadagiti panagkukuyog tayo. Kadagiti papapanan tayo. Kadagiti grupo-grupo nga pagbiyahian tayo. Uy. Kuno sa dinuman pakailalaukan tayo. Into nagsao tayo kuma, ket sao nga makaparigta. Saan ket di nga sao nga pagkakatawaan, sao nga palagupog. Kuna da dito Biskaya, Pastor. Amo dito palagupog nga sao nga pangal-alyong. Uno mangibitak ka ti may nga pagkakatawaan ket below the belt nga iturong na daytoy panunot mo kada sa bali nga turungen nga turong ti panangkagargari ti last uno nyaman nga banagayen ket daytoy kakabsat iturong na nga inton datayo ket mangirugrugi tayo ti kastoy nga pakpakatawa. Wen. Mangirugrugi tayo ti kastoy nga sao nga dapay numaminsan kadwa tayo nga babae nga mangiruwar tayo dahil jokes nga green jokes. Wen. Balakadan na tayo ni Ellen White. Nga dagito nga kastoy ket saan kuma nga rumwar nga pagsasao dagiti anak ni Apo Diyos nga Kristiyano. So ngayon ton ibalikas mo dagito nga sao
Amumin no niya nagyan di panunot mo. Amumin no niya nagyan da di pusom. Mm-mm. Isu nga, tunggal tao nga anak ni Apo Diyos gagayim kan kakabsat nagdengdengeg kan uray pay da kami ditoy. Manipod ita alwadan tayo ti panagbalikas tayo. Ta may bilang tayo nga nasirib, may bilang tayo nga mature nga Kristiyano, nagsipod ta practical Christianity nga ro dito sursuno na ni Santiago kada tayo ay wanan tayo digiti dila tayo. Apay iturong na kanibaga na no sinno tayo kadagiti tao. Kasi, Pastor, no adda tayo nga iti grupo, kas paregan ta, sigala nga rin tinagkalkalpas nga nagsao niya, alaak da di puntos mo, nga manipot itata, idya namon da di mangibibat iti ang angaw. Gumampayhan nga... Wala. Oy, kasyay. Di ikabil tila nga sitwasyon, iti situational ethics da ito. Kat, into no adda tayo iti grupo, kat adda iti mangirugi. Malbalin nga ni Pastor Leo, when no siya, adda gam ti responsibilidad mo. Kuna na ti pagleksyonan tayo, no adda ka iti bunggoy, kat iti panagsasauda, kat dayay kunada nga, awan mamaay na nga panagsasao. Oy. Pagrebengan tayo kunana, nga sukatan tayo dayay suheto iti pagtutungtungan. Amen. Pagrebengan tayo. Mabalin siguro nga, hantay nga kwan nga, isardeng mo ta, kuwentay mo't digay kwan niya, kuwentay mo't digay personal relationship. Ngam, adda digay makaiturod no da duma. Nga kunana, sobran deta panagang Sasarita mo. mo. Kaya no di ka pa agsardeng, adda digay bagana pa yung aramidin na. Ta, pudno launay daytoy nga practical kay naka-practical daytoy dati ko na ditoy kuana ditoy tatay nga amin tayo ke malabsan daytoy dai di bugana di verse 2 no adda saan a makabasol iti sao. Oy. Kaya nangarog nga sawen amin ka makababasol babaen iti dila isu nga ti isu ti Paulo na daytoy leksyon tayo ka panang gisuro panang kunam ka, nasisad niya panang paamo. Iti dila. Tapay, kunanan ni Santiago, no adda saan ang makabasol iti sao, na isang sangayanan. Mabali mo nga ikararagan ka, apo, laamon. Tanuhan tong nagsasaw, tidakis kunam. Tamaamin tayo, kunanan ni Santiago, it is on a general rule, iting kabil ni Santiago, amin tayo, makabasol babaen iti sao. Tapay, in kabil naman lang, amin tayo, kat adda dayjay, nature tayo, ang managbasol. Tagsipod tada dayjay struggle, iti koen tayon, kat daytoy Isu nga dayjay kanta digitay ubing nga kindergarten. Pastor Ray kan Pastor Leo, oh, be careful little, Eyes what you see. Idu makadaan tingiwat ngay. What you say? Oh, read careful little tongue, what you say. Una na. Taapay, masapul nga an tayo, aga po amin iti panunot ka. Sakbay nga dete, lumabas ko madita, no kinontrolen ni Apo Jesus detoy panunot, wino iti puso, amin met nga rumwar, ket may isa nga bendisyon, abalikas. Alam man nakit kuna nagagayam kan kakabsat ka, dayjay maitudo tayo amin ditoy, matubngar tayo amin ditoy, maisuro tayo amin ditoy, tati kuna na ditoy, no adda saan kuma. Agsipod tam amin tayo, maibilang, nga daytoy dila tayo pelang, kat anya, maka pasakit. Maka no practical tikwa practical nga Christianity daytoy no daduma daytoy hantay nga agkikinawatan kay Pastor Ray taga Cagayan ka ni Pastor Leo ket taga Tarlac siya ket taga Ilocos ak nandalduma nagdaypay kakabsat tayo nga taga DJ Ilocos Norte digiti bakara si kamo pastor nada DJ ay nasake. DJ kita tayo no daduman nga agduduma DJ background tayo nga mangited DJ ayog
Wenno jay wagas iti panagsao tayo. Ket no daduma in human relationship, kitain tayo Kitain tayo dahil background na sa bay tayo nga husgaran, ta nasya at magam di bagbagana ngam dahil pan nakaibagana, ket adagayam iji background na. Adagayam iji background na. Itat ta Pastor Ray ken Pastor Leo, mapantayo dito'y iti paulo na dita dahil gayam taming panangtengel. Panangtengel dahil dila. May sapay dito ket dito dila tayo nga usaran tayo ket bagkaten na dahil kinasasino tayo. Wen. San laeng nga dahil langaken buya tayo. Parang siya tatong makdarak. Ket nakakastoy iti langak. Wen. Apo nagraemen kunada. Wen. Itong nagsao mayat dagiti balikas na. Wen. Ngem inton ninayunan na ti sao nga palagupog. Dagdagos nga narba nga kaslakar suuran dayay amin nga bagbagana. Dayay respeto bumabapayan. Tapay below the belt ibagbaganan. Iso nga an nadan tayo dati ko na kanta dapay kana. Keep your tongue from evil, keep your tongue. Keep your tongue from evil, keep your tongue from speaking lies. Keep your tongue from evil, keep your tongue. So nga, balakadan na tayo ni Apo Diyos nga tenglen, hindi ko na yung pastor, tenglen tayo, dagiti balikas tayo, taday ta dila tayo, kung na kasla dya gripo, mayat dya, ibagang pastor, gripo, nga lukatan na, no anyaman bilang tiirwar na, nasamit, uno na pait, dahil ito yung nga balikas tayo. At kung na dito yung Matthew 5, kakabsat ni Apo Isos, at dati balakad na kada tayo nga Kristiyano nga mamati, nga iti iglesia, kung na dito nga inton agsao tayo, ket sao, iti kabsat na ong-ong, agpaggadto iti pangukuman. Dahil lang sa una, yung sa una ket ong-ong, wenno kung na, uray sa sino nga agkunanto, wenno agsaon to, kenkwana, awan nakem mo, agpaggadto, ija impyerno nga po, dahil lang sao, awan nakem mo, agpaggadto, ong-ong. Apa yung amin, dahi sa una, mangibabaunay, ket dahi baga na di inadadal tayo, dahi di nga tao nga pagsawsawam, ket adda ken kuana ken Kristo, si bibiyag ken kuana ken Kristo, aring nakasla pagsawsawam mo ni Kristo dyan, nagbibiyag nga ron ni Kristo ken kuana. Numampay bilang adda ti nagbidutan nga nagustuhan, ket kasi tinapasamak, nga pagsawsawan na mutin nga pakaibabainan, wano dahi pakay lunudan na, saan nga naimbag nga sao? Kakabsat. So nga tunggal may sakada tayo, tenglen tayo. Ano niya, Pastor? Kakabsat. Dahil balikas tayo nga sao nga arig na kumamangter iti pakaidayawan ni Apo Diyos. Kakabsat. Pastor Leo, dahil double standard. Tati ko na ito'y verse 11 niya. Ipuswak aya iti may nga ubog, iti may nga abot, iti danom anasamit, kinapait. It's a double standard. Anya, iti nakamamak pastor, dato ako ministro tayo, kundi kita daduma nga mga sursuro may. No daduma, no talagang hantay nga matengel iti dila tayo. Uray pwede iti ilustrasyon, ket aywanan. Aywanan. Nga dayjay ilustrasyon nga dayjay mabalin ado dayjay kasapulan ti ilustrasyon kay it is the window kadayjay panangyadal mo. At iko natay dayjay advice ti panaggaramid ti sermon. Da masapol nga dati ilustrasyon mo. Ngem masapol nga alwadan tayo may tapay. Anya lagi din niya dayjay kunam ka patadarim dayjay pamati. Bigla lang nga nagsaw ka. Mamaminsan nga narba. Ada DJ, kayat ko nga damagan ka ni Pastor Leo. May isang ubog, may saladanom na. Pastor. No, kitaan tayo, ti magbagana dito, hanga kasta ti panakaramid da. Ti panakaramid na nga talaga, ti dila,
may sala rumwar, hanga mabaling nga dua. No, kita antay pekit di, ijay Apokalipsis, kasla dati pa na kay yarig na, di saan ka napudot, saan ka nalamiis, hanga mabaling nga rumwar, napudot ka nalamiis. Mabaling ang nalamiis ka, o napudot ka. No, kita antay dito, either nasamit ka, o no, napait ka. Kat no rumwar dagiti nga dua, haan amanakam dito, no kita antay ti surat ni Santiago. Haan nga dito ti nakaaramidan na. Kat no, ikumpara tayo dito, no kasanong imbaga ni Apo Dios, dayay ituprakan to, or dati kat may itupra. Ngayon. Isang masapol nga may salap pagtadaran tayo. Dito Pastor Ray kan Pastor Leo, anda dayjay pampanunutek. Dayjay ka din na imbag nga ubog. Ta dito niya, dayjay ko na dayjay ubog, ipuswak na may isang danom. No na imbag lata. Kino dayjay napait lata. No napgad lata. Laksid ano kasla dayjay naramid ni Apo Diyos, batin kay ni Moses, nga dyan napait nga danom ijay mara, ka nagbaling nga nasamit. Ngayon ijay normal, mabalin ka di nga dayjay panagbiag, nga isu iti sisigod nga mangitid iti nasamit, mangitid tinapait. Dayjay panagbiag, nga sigod nga mangitid ti bendisyon, mangitid matilunod. Mabalin tayo ti Pastor. Inton, no kita tayo dito ibagbaga ni Santiago, inton nga datayo, datayo ken Kristo, babaan ti pamati, agtubog ka datayo, kaday kababalin ni Apo Isos. When? Dayjay sermon mo nga WWJD. When? What would Jesus do? Mabaling ako na what would Jesus say? When? Ngam, inton arumwar tayo kin ni Apo Isos, agsubli tayo tumanan ang napait. Iso nga masapol nga agtalinaed tayo kin ni Apo Isos. Tapno agtultuloy kuma, dayjay panagtubog, dayjay nasamit adanom, kada tayo. Tudno. Udno. No naisulbong tayo sa jay, kasapulan nga agbunga tayo, iti naimbag nga raramid. When? Ngam ti problema, at damot dahil na isulbong nga saan nga bunga. Kastoy Pastor Ray ken Pastor Leo. Pudno na aramid dito. Ada iti constituency meeting, iti mission tayo. Iti Northern Luzon Mission. Ket am amin nga delegado, manipod iti teritoryo ti Northern Luzon Mission, ket naurnong ijay iskwelaan tayo ijay Northern Luzon Adventist College. Adak idin nga agtrabaho di mission. Ket nai-house dagiti delegado ijay classroom, di dormitoryo. Ket di eskwelahan tayo di jay, amun yung adda jay spring ijay bantay, ngaab tinagan na. Ket iti may nga bigat, agpapadada problema digiti delegado. Agsakit ti tiyanda, agsarwada, agbaklunda. Ke inaybanak ni Pastor Fer ke kunana, adda ti suspitsak eli kunana. Ta no daytoy tinapasamak, it must be waterborne. Iti kinwa mi hanga di faucet, sinurot mi apang kami jay Nagapon na. Nakamamak ta daytoy jay saludsod ko itatay. Sigud nga it is a spring, manipod idi napatader na jay, early 50s, awan iti nararamid akas jay. Ngam kaday jay gundaway, iti nasarakan mi Pastor Ray kan Pastor Leo, dispensarin nyo kakabsat at ilustrasyon la dito. At dagayam iti simrek nga dakkel nga ulag, iji tangke iti danong. Ket saanen ang nakarwar, natay ijay, narunot ijay, ket dayjay narunot nga bagina nga damit iti dayjay man. Una, Poison venom poison na. Ket naisurot ijay danong. Isu nga umay kanyak dayjay nga kapadasan idi adadalen tay daytoy.
Adayjay kunak nga dya tatay niya, mabalin ka di, nga dayjay kasisigod nga nasayaat nga pagnaan iti danom, ket mangitid iti lunod, mabalin. Mabalin. No, dayjay aramiden tayo manen, ngahan nga matingel, jay dila, tapno iso iti mangitid iti basol. Iso nga, anya iti makita yung balakad dito Pastor Leo, nga isun iti pangted tayo, iti summary conclusion, iti leksyon tayo. Kasti ko na ni San Pablo kakabsat, nga saan nga siyak tagbiag. No digat ni Kristo ti agbiag kanyak. Kunana tuladendak kas panang tulad ko kani Kristo. No into nagtultuloy nga dagiti pampanunot tayo. Dagiti rikrik na tayo katag duyos da nga si papakumbabangan na isuko amin ti panagbiag tayo kini Apo Isus. Ti pampanunutan tayo kat dagiti pakaidayawan na. Dagiti aramid tayo kat agturong da nga pakaidayawan ni Apo Dios. Balikas to dagito nga mangted tinasamit nga panakangeg dagiti kakabsat. Nalamuyot to nga dumsaag kadakwada. Pudno addan to dagiti babarang nga santay magustuhan. Mabalin nga i-correct tayo, mabalin nga ibalakad tayo, mabalin nga itubngar tayo. Ngem addan to dayjay na pakuyog kang kuana nga sarita nga nasamit nga makayayo. Nga isunto ti mga miris kadakwada nga agbalbaliw da. Nga isunto mga miris kadakwada nga kasapulan da nga isukulat ti biag da kini Apo Isus. Tapay ngamin ket nakapagsao tayo ti maysa nga banag nga pakaidayawan ni Apo Dios. Si kamit ti mangibat, Pastor Leo, iti mauding balikas mo. Daglagi pan tayo, ay ito nagagayam ken kakabsat. Nanyaman nga rumwar iti dila, tingiwat tayo agtaod iti utak. Di panunot tayo. Iso nga no kayat tayo ang matengal, maidalan daytoy ngangiwat tayo, masapol nga kargaan tayo, dahil panunot tayo, kadagiti nasayat, abanbanag, apakay dayawan ni Apo Dios. Tano, dahil ti kargana, dahil tumala ang tirimwar, iningiwat tayo. Amen. Umay nga rod kakabsat, iti panangilipas tayo, ito leksyon tayo niya. Dahil panangtengal, iti dila tayo. Namuan tayo nga, dahil ito'y dila tayo kabsat, iso ti kabasitan, may sakadagiti kabasitan, apaset iti bagi tayo. Ket namuan tayo nga daytoy dila tayo, mabalin nga mangted ti bendisyon, mangited mabalin met nga mangited ti lunod. Ngem iti dawat tayo aket palubusan tayo kumada jay tarigagay na Apo Jesus nga sumrek iti panagbiag tayo. Tay jay laeng panang palubos tayo nga sumrek na Apo Jesus ti panagbiag tayo. Ijay met nga mabalbaliwan, dayjay kuna tayo nga ubog iti biag tayo. Ket no ni Kristo nga dan ijay biag tayo. Anya ti kunanan ni Apo Jesus, siyak iti danom iti biag. Ket no isuna dayjay danom iti biag, nga agbibiyagen kada tayo babaen iti pamati, amin tumit nga rumuar, manipod kada tayo, ket agbalin met nga danom iti biag nga mangbendisyon kadagiti sabsabaling. Agyaman kami kakabsat, kadayjay nga tiyempo nga nagkakadwa tayo anya. Akas dayjay inusar tayo, dayjay sa uni Santiago, nairaman ti kakadwa, mairaman tayo maamin, nga mabalakadan, nga tenglen tayo, dagiti dildila tayo. Amen. Agkararag tayo kakabsat. Man nakabalin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Nga nang parswa kada kami ama. Umay kami nga makipagpakaasi ken kay tanta. Adadtoy iti dila nga pinarswam. Kasi sigod do Diyos daytoy nga dila ket isulang ti mangted iti pannakaidayaw tinapateg nga nagan mo. Oo, Apo. Mangted iti pamindisyon iti sabsabali. Nga magsipod ta nagbasol iti tao Diyos ket nagbasol kami. Iti puso mi ket isun ti semrekan iti kabusor ken iti basol. Dila mabalin ama nga tulungan na kami. Kayat mi nga sumrek iti nasantuan nga espiritum kadagiti panagbiag mi iti puso mi. Kayat mi iti mabalbaliwan ama. Tapno daytoy saom nga ingkam inadal itata. Babaen iti tulong mo, agbalin kam nga bendisyon kadagiti padami nga tattao. Kadagiti aramid mi,
When uray pa'y digiti balikas mi, mangited o Diyos, iti pan nakapadayaw, tinapateg nga nagan. Bendisyonam digiti kakabsat mi o Diyos, nga kadwami nga nagadal itata. Bendisyonam, ti desisyon da, tapno pastreken ni Apo Jesus, iti panagbiag da. Bueno. Saan layangan nga tungpalin da, digiti bilbilin mo, Ama, no di kiti mabalin, kadi ang balbaliwam, iti amin a panagbiag mi. Bueno po. Ket babayan ti parabor mo, ragsaken minto o Diyos, nga agbalin nga instrumento, iti panang bendisyon, iti sabsabali. Dahito iti dinawat mi, tinagan na po may Jesus. Amen. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you.